إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Делах кхерийла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Делан дозанаш лардойла вай. АллахӀах кхерарций а, АллахӀ Делан дозанаш лардарций а декъала хир ду вай, бусалба вежарий. Кхана догӀучу къематдийнахь мелла а алсам а хаза хин долуш долу Ӏибадаташ кечдойла-кх вай. فعما قليل أنتم راحلون. Дукха Ӏийр дац шуна, бусалба вежарий, кху дуьнен чуьра дӀагӀур долуш ду вай. Кху дуьнен чуьра дӀадевр долуш ду вай. وقدموا لأنفسكم عملا صالحا, цундела кхана догӀучу къематдийнахь диканиг, хаза хила долуш долу Ӏибадат кечдойла-кх вай хӀораммо. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна эцна тӀехь. Дала Къуръан чохь боху: من عمل صالحا فلنفسه, ша дуьнен чохь волчу замангахь хаза Ӏибадат нагахь санна цо дой, и Ӏибадат шена деш ма ву иза боху, шена пайденна деш ма ву иза. ومن أساء فعليها, амма Ӏесаваьлла, шен ма-тов лелларг мила валахь а, и зулам ша шена деш ву хьуна иза. ثم إلى ربكم ترجعون, цул тӀаьхьа ша шу гӀиттор ду шуна, шена хьалха дӀа а хӀиттор ду шуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Кхечу аятангахь АллахӀа кхайкхам бо вайга: ولتنظر نفس ما قدمت لغد бохуш, АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдене дикачу Ӏамалга кечам баре сутара деш боху, хӀора дегӀ хьожийла, кханенаш ша хӀун кечдина хьожийла иза. Ойла еш ша, бусалба вежарий, тахана де, валар де вайга муьлххачуьнга да йиш йолуш ду иза. ХӀун кечдина те вай АллахӀна хьалха? Ахь са дуьхьа хӀун дира аьлча, АллахӀе ала, вай къайлаха хаза хила долуш долу Ӏибадаташ дуй те вай? Вай къайлаха дина хила долуш долу дика белхаш дуй те вай АллахӀна хьалха хьахо а? АллахӀ Дала вайх къинхетам бан бахьанаш лела а диний те вай, бусалба вежарий? Цундела АллахӀ Дала боху: ولتنظر نفس ما قدمت لغد. ХӀора дегӀ хьожийла. Кханенаш ша хӀун кечдина хьожийла иза. اذكروا الله في السراء يذكرك في الضراء. Шаьш маьрша долчу хенахь, шаьш паргӀат долчу хенахь, АллахӀ вицвеш ма хилалашний, АллахӀ хьехавелашний, АллахӀан хаза Ӏибадат делашний, шу гаттонгахь долчу хенахь, шуьга цхьа бала бен хӀума хиллачу хенахь, АллахӀа шу эцу баланах кӀелхьардохур ду шуна. وإذا ذكرت الموت, ахь беллаш хьайна дагабаьхкинчу хенахь, فعد نفسك أحدهم, эцу беллачарах дӀатохахьа хьайн дегӀ, хӀунда аьлча дукха ца Ӏаьшша, царах дӀакхетар долуша вай дерриш шен долу дела. Ай, бусалба вежарий, адам кхана догӀучу къематденахь шайн кешнаш чуьра хьалагӀуьттур ду. Муха хьалагӀуьттур ду аьллуш? عارية أبدانهم, шайн догӀмаш дерзина долуш, حافية أقدامهم, когахь хӀумма а йоцуш, кога берзина болуш, кхана догӀучу къематденахь тахана мел тоьлла духарш ахь лелийнехь а, мел тоьллачу хӀуманна тӀехь хьо хехкавеллехь а, хьо мел чӀогӀа Ӏалашвеш лелийнехь а, амма кхана догӀучу къематденахь хьо гӀоттур ву хьуна, хьайна тӀехь цхьа а бедар а йоцуш, хьайн когахь цхьа а мача а йоцуш, суннат ваза, АллахӀ Дала хӀора иштта хьалагӀаттор волуш ву кхана догӀучу къематденахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: ذلك يوم مجموع له الناس. И къематде хӀун де ду аьлчи, иза ду шуна дерриге адам ша хьагулделла долу де ду иза. وذلك يوم مشهود. И де ду хьуна и къематде, хӀоранна тӀехь тоьшалла дийр долуш де ду хьуна иза. Хьан дийр ду те хьуна тӀехь тоьшалла? ХӀай бусалба ваша, уггаре хьалха хьан дегӀо хьуна тӀехь тоьшалла дийр ду хьуна. Хьан дегӀан меженаш хьуна тӀехь тоьшалла дийр ду хьуна. ХӀоккхахь къа дира ша, эццахь и къа дира ша, эццахь и элира ша, эццахь и ямартло йийцира ша бохуша, хьан дегӀо тӀехь хьуна тоьшалла дийр ду хьуна эцу къематдийнахь. Хьуна тӀехӀиттина Ӏаш хила долуш долу эцу малайкаша хьуна тӀехь тоьшалла дийр ду хьуна. Оцу денахь, дуьнен чохь хӀуъа дина хьо кӀелхьарваьллехь а, оцу денахь цхьана а хӀумано хьо кӀелхьарваккхур волуш вац хьуна. ХӀумма къайла а дер долуш дац хьуна. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا. Керста наха олу, къийсамаш бо цара, девнаш до цара, вай гӀиттор ма дац, Вай дахар, вай дуьнен чохь доккхуш долу дахар бен ма дац, вай дахка а делла дӀа а девр ма ду, вай гӀитта кхин цхьа а ницкъ ма бац бохуш, и къийсамаш цара бо хьуна. «قل», алалахьний, ай Мухьаммад, «بلى وربي», сайн Дела вара гӀиттор ма ду шу, алалахьний цаьрга. «لتبعثن», шу гӀиттор ма ду шуна, «ثم لتنبؤن بما عملتم». Цул тӀаьхьа аша мел динарг, аша мел ца динарг, аша мел аьлларг, массо а хӀуманна а, тӀаккха оцунах шуна жоп а доьхур ду шуна. «وذلك على الله يسير», АллахӀан тӀехь атта ду иза, юха шу гӀитта а дина, и жоп шуьга дегӀа. Цундела гӀиттор долуш дуй аьлла цхьа а шеко йоцуш, вай динах вай теша а дезаш, билггал теша а дезаш, жимма а шеко хила а йиш йоцуш болх бу иза, эцу къематденахь вай гӀиттург хилар, АллахӀ Дала вайга жоп доьхург хилар. Оцу къематденахь АллахӀ Дала терзанаш хӀиттор ду вайна. ХӀоранне терза хӀоттор ду АллахӀ Дала, хьан диканаш, хьан вонаш узур ду хьуна. Оцу денахь АллахӀ Дала Шен нийсо гучуйоккхур ю хьуна. Дала Къуръан чохь боху: «ونضع الموازين القسط ليوم القيامة». Оцу къематденахь нийсонан терзанаш хӀиттор ма ду Ша. «فلا تظلم نفس شيئا». Оцу денахь цхьана а дегӀан зулам а ца деш, хьесап дийр ма ду Ша, боху АллахӀа. Ахь ца дина хила долуш долниг хьуна тӀетухур дац хьуна, ахь дина хила долуш долу диканаш дицдийр дац хьуна, ахь летийна долуш долу къинош дицдийр дац хьуна. «وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها». АллахӀа боху, оцу уггар жима хила йолуш йолу хӀума, малх зӀаьнарш санна, ахь меттах яьккхинчу хенахь, чам меттах яьккхинчу хенахь, и лелаш хила йолуш йолу цхьа яй хӀума. Оццул хӀума бен дацахь, ахь динарг дика а, гӀо а, и ша дерриге а ша хьадалор ма ду хьуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, хьесап дарехь кхачаме ву Ша, боху. Кхечу аятангахь боху АллахӀа: «فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون». И терза хӀоттийначу хенахь, шен диканаш, вонаш узучу хенахь, шен диканаш шен къиношалла дазделларг мила валахь а, уьш декъала хилалаш бу шуна, боху. Уьш ялсаманен чу гӀур бу, уьш жоьжахатин кӀелхьарбевр бу. «ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون». Амма эцу денахь, и дика а, гӀо а хьан узучу хенахь, хьан дикачу Ӏамалшалла хьан къинош даза а делла, хьан дика Ӏамалийн мах эшнехь, уьш дакъаза бевллаш бу хьуна уьш, жоьжахатин чохь хир бу хьуна уьш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела, ай бусалба вежарий, вайн даиманна дагахь латто дезаш ду-кх, диц дан а йиш йоцуш, даим дагахь латто дезаш ду-кх и терза. Эцу терзан тӀе дуьллур долуш ду шуна вай диканаш. Эцу терзан тӀе дуьллур долуш ду шуна вай къинош. Ай бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, эцу доккхачу денна, эцу боккхачу балан кечам бан АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. «في ذلك اليوم العظيم», эцу доккхачу денахь, «يتمنى المرء حسنة يثقل ميزانه». ХӀора цхьа дегӀ, хӀора дегӀ цхьа дика хир дацара те шена, шен терза даздан бохуш сатуьйсуш хир ву. Цхьа а шеко йоцуш ойла ехьа, хьо дӀа а хӀоттийна хьан диканаш, вонаш, цхьана агӀо диканаш, вукху агӀо хьан къинош узучу замангахь. Нагахь санна хьан диканаш сов долу хьо декъала хир воллуш, нагахь санна хьан къинош сов долу хьо жоьжахатин чу гӀур волчу хенахь, эцу хьолехь хьайн хьал муха хир ду ойла ехьа. Эццахь беш кхиниш хила Ӏийр дац хьуна, эццахь хьан дегӀ хир ду хьуна, сан дегӀ хир ду хьуна, вай дерриш а цигахь хир долуш ду хьуна. Хьо и дӀахӀоттавехьа, сурт хӀоттадехьа хьайна эцу денна. ХӀун оьшу хьуна эцу денахь? Эцу денахь хӀун оьшур ду хьуна? Эцу денахь хьайна хӀун хила лаьар ду, хӀун ца хила лаьар ду хьуна? Валлахи, хьайгара цхьа а къа даьлла хила ма делира аьлла, эцу денахь хетар ма ду хьуна. АллахӀан Ӏибадат дечуьра, АллахӀ Дела хьехочуьра со дӀа а хӀунда хедира те аьлла хетар ма ду вайна хӀоранна. Цундела АллахӀа тавфикъ лойла вайна, тахана Ӏибадат дойла ю-кх вай. Тахана Ӏибадат дойла ю вайн ма тов, АллахӀ Дела хьехайойла ю вай, массо а дика белхаш бойла а ю вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала сутара доккху вай, хӀора дегӀ хьажийла, кхана догӀучу къематдийнахь ша хӀун кечдина хьажийла баккха. وأما من خفت موازينه, амма шен къинош сов девлла, шен диканаш эша а эшна, и боху, и хилларг мила валахь, шен диканаш эшнарг мила валахь, فأمه هاوية баккха. Цуьнан верза меттиг хӀавия ю хьуна. ХӀавия чу гӀур ву иза. Юха баккха АллахӀ Дала хаттар деш: وما أدراك ما هيه, и хӀавия хӀун ю хаьий хьуна? Дала жоп делла: نار حامية. Кхин тӀех йохъяла йиш йоцучу кепара, тӀех йохъяла хила йолуш йолу, тӀех кхехкаш хила йолуш йолу жоьжахате ю хьуна иза, баккха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Я АллахӀ Дела, оцу жоьжахатех ларде ахь тхо. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьацца Ӏибадаташ билгалдаьккхина вайна. Кхана догӀучу къематдийнахь вай дика а, вон а узучу хенахь, вай дика агӀо базболуьйтур болуш, шен мохь тӀех беза хир болуш, цхьацца Ӏибадаташ билгалдаьхна вай, эцу Ӏибадаташех, эцу белхашех цхьаъ тахана хьахор ду вай, АллахӀ Дала пурба лахь, диснаш юха а хьахор ду вай. Уггаре хьалха и вай терза дазден, дика агӀо базбен долуш долчарах ду хьуна ат-тавхьид, АллахӀ Дела ахь цхьаъ вар. Хьакъ ма-дду АллахӀ Дела ахь цхьаъ варий, ширках хьо ларвалар и. وإخلاص الشهادة لله رب العالمين. لا إله إلا الله محمد رسول الله бохуш хила долуш и ши тоьшалла, цуьнан шен маьӀна довзуш, цуьнах билггал тешаш а волуш, цхьана а хӀуманах шек воцуш, оцу шина тоьшаллех билггал хьо тешаш хилар ду хьуна. Ӏабдулла, Ӏамр кӀант Ӏабдуллас дуьйцу, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира, Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الله سيخلص رجلا من أمتي على رؤوس الخلائق يوم القيامة». Кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀа шен цхьа лай хьакъастор ву шен лайш юккъера. «فينشر له 99 سجلا من الذنوب». 99 тептар хьадохьур ду цунна, къинош тӀехь долуш. Ойла йина шайн, бусалба вежарий. Цхьаъ тӀе хилчхьана 100 тептар хьа а деана, дерриге къиношах дуьзна тептарш хьадохьур ду цунна. 99 тептар хьадохьур ду цунна, тӀехь къинош дӀаязйина ду уьш. «كل سجل منها مد البصر». ХӀоккхул тетрадь санна дац иза, я книга санна дац иза, я хӀоккхул тому дац иза. БӀаьрго лоцучу кепара дӀадаржийча цуьнан кехаташа, хьан бӀаьрго лоцучу кепара оццул гена кехат чу охьадехча, моццул деха хир дара иза. Оццула дукха тептарш, 99 тептар хьадохьур ду цунна боху цуьнан къинош тӀехь долуш. Аллаху акбар! АллахӀа Ӏалашдойла вай оццул къинош летарх. «فيقول الله تعالى», тӀаккха АллахӀа эр ду цуьнга. И тептарша дерриге дӀа а даржийна, и тептарш санна хьалха цуьнга гайта а гайтина, шен къинош цу тӀехь гайта а гайтина: «هل ظلمك كتبتي الحافظون؟» Хьан диканаш, вонаш дӀаяздеш хила долуш долу шен малайкаша хӀара хьан къинош дӀаяздарца хьуна зулам диний аьлла. Харцо йиний цара хьуна аьлла. Оцу лайно эр ду боху тӀаккха: «لا يا رب, хӀай Дела, харцо ма ца йина оцу хьан малайкаша, харцо ма ца йина, бакъдерг ма ду хӀокху тӀе дӀаязйина», аьлла, мукъалло дийр ду цо. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀа эр ду цуьнга: «هل لك من عذر؟» ХӀинца кӀелхьарвала, хӀокху баланах кӀелхьарвала цхьа а хӀума дуй хьан аьлла. Вукхо эр ду боху: «لا يا رب, дац шен», аьлла. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀа эр ду цуьнга: «بلى, ду хьуна», аьлла. Шена гергахь цхьа дика ду хьуна, цхьа деза дика ду хьуна шена гергахь. Тахана ша цхьанне зулам дийр долуш вац хьуна, зулам дийр доцуш шен нийсонан де ду хьуна хӀара. «فتحضر بطاقة», тӀаккха цхьа кехат кусок хьайохьур ю хьуна. ТӀехь язйина: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله», ши тоьшалла хир ду-кх. Шена Ӏибадат дан хьакъ долуш вац цхьа а, АллахӀ цхьаъ воцург, и Мухьаммад цуьнан бакъ элча а ву, тӀехь и ши тоьшаллин тӀехь тешна ву со аьлла долу, цо дуьнен чохь билггал доггах тешаш, цуьнан даг чохь хила долуш долу, цо маттаца олуш хила долуш долу, и ши тоьшалла тӀехь долуш, цуьнан цхьа кехат хьадохьур ду. ТӀаккха эцу лайна кӀезиг хетар ду иза, 99 тептар ду охьадиллина. ХӀора тептар бӀаьрго ма-лоццу гена ду, оццул деха ду иза. Цуьнан къинош дӀаязйина, индаре дукха къинош ма ду цуьнан. ТӀаккха хӀара цхьа кехат хьа а деана, оцу кехато ша кӀелхьарвоккхур вац аьлла хетар ду цуьнан. Цо эр ду: «وما تفعل هذه البطاقة مع هذه السجلات؟» ХӀоккхул долуш долу дукха тептаршна дуьхьал хӀокху цхьана кехат тӀехь долуш долчо хӀун пайда бийр бу те шена аьлла. «فتوضع البطاقة في كفة وسجلات الذنوب كلها في كفة». ТӀаккха цуьнан хьалха терза ду, мизан терза а хӀоттийна, хьесап ма ду цуьнан деш. И «لا إله إلا الله محمد رسول الله» бохуш, доггах цо теша а тешаш, цо дина хила долуш долу и ши тоьшалла цхьана агӀор тӀедуьллур ду цуьнан, цуьнан дерриге 99 тептара къинош тӀехь долуш долу и тептар цхьана агӀор дуьллур ду хьуна. ТӀаккха боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу шина тоьшалло сихонца хьалаойбур ду и къинош, и ши тоьшалла цуьнан къиношалла деза хир ма ду боху. АллахӀ Дела цхьаъ варе доьш долу тоьшаллел а деза цхьа а хӀума ма дац хьуна аьлла-кх. Цундела бакълуьйш ву сийлахь волу АллахӀ Дела шен къамелехь: «إن الله», и АллахӀ, «لا يغفر أن يشرك به», шеца ширк дар и гечдеш вац иза. «ويغفر ما دون ذلك», амма цуьнал лахахь долуш долу ледарлонаш, къинош, «لمن يشاء», шен лууш волчунна гечдеш ву боху АллахӀ Дала, шен къинхетам бина, иштта кӀелхьарбаьккхинчарах ву иза. Делан къинхетаме сатийсар аят ду хӀара аьлла, шен цӀе тиллина хила долуш долу аятангахь сийлахьволчу АллахӀ Дала боху: «Къул, ай Мухьаммад, дӀаала: يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم», шайн догӀмашна зен дина, эшам бина хила болуш болу шен лайш, къиношка эгна хила болуш болу шен лайш, «لا تقنطوا من رحمة الله», шен къинхетамах дог ма диллашний. Шен къинхетамах дог дилли, шега тоба даре, тоба дар Ӏаддите, хӀинца-м суна Дала гечдийр дацара, сан къинош тӀех даккхий ду алий, шен къинхетамах дог дилли ма Ӏелахьний, шена тӀе верзалахьний, «إن الله يغفر الذنوب جميعا», шена тӀе верзалахьний, дерриге къинош гечдеш верг ву хьуна ша. «إنه هو الغفور الرحيم», къинхетам беш, гечдеш волу Дела ву ша, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Хьовсийша, ша бусалба вежарий, оцу шина тоьшалло и лай муха кӀелхьарваьккхира. Оццул дукха хила долуш долу цуьнан къинош елла а, и ши тоьшалла муха дазделира, хьовсийша. ХӀунда хилла иза, и ши тоьшалла оццул чӀогӀа? Вай ла илаха иллаллахӀ бахар цуьнан чулацам ца хууш, вай цхьацца галдаьлларг деш, Дела цхьаъ вара дохош хила долуш долу вайгара ширкаш а дуьйлуш, вай цхьацца галдаьлла хӀумнаш лелийча-м цуьнан цхьа а мах ма баций Далла гергахь. Амма цо олуш хила долуш долу ла илаха иллаллахӀ Мухьаммадан расулуллахӀ, и ши тоьшалла, и кӀелхьара хӀунда ваьккхинера хьуна аьлча, ширках ларвеллера иза. АллахӀ Делан цхьана а хӀуманца ширк ца динера цо. Эцу агӀонгахь шигара цхьа а гӀалат ца далийтинера цо, цундела цуьнан 99, цуьнан къинош тӀехь долуш хила долуш долу тептар елла а, АллахӀан гергахь деза хилира и ши тоьшалла. Сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу шина тоьшаллех билггал тешначарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу шина тоьшалла ма-бохху даьхначарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ша цхьаъ винчарах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم والغفور الرحيم. آمين أجمعين.